Vive con comodidad y estilo en Bosques de Zúñiga, Envigado. Al ingresar, te recibirá una cocina integral moderna, abierta y funcional, equipada con red de gas y un diseño que invita a compartir en familia mientras cocinas. Justo al lado, una amplia zona de ropas independiente que ofrece toda la practicidad que necesitas en tu día a día. La zona privada está compuesta por 3 alcobas bien distribuidas, 2 de ellas cuentan con closet y la habitación principal se convierte en un verdadero refugio, con vestir privado, baño con cabina en vidrio y acceso a agua caliente para mayor confort. Pero eso no es todo. Este hogar cuenta con 2 balcones, un verdadero lujo que te permite respirar aire fresco, disfrutar de diferentes perspectivas del entorno desde la comodidad de tu casa. Además, el apartamento cuenta con parqueadero cubierto, cuarto útil y un edificio con ascensor, con un sistema de cámaras para generar mayor seguridad para que vivas con total tranquilidad. La ubicación es inmejorable. Es una zona residencial segura, con colegios, universidades, parques, supermercados y centros comerciales muy cerca. Está sobre vía principal y con acceso rápido a transporte público, lo que facilita tu movilidad en todo momento. Ahora, ¿qué esperas? Contáctanos en Inmobiliaria Alcalá. Agenda tu visita hoy mismo